Sellest emise preemiksest. No,
preestablecido. Creo que es niña. Tubade juures siis ringi
ja kello 4 me peaks selle asjaga siin lõpetama. Nii, ja nüüd ma siis annan sõna Pirellile ja siis ettekanne tänase võimaluse lihaveise kasvatuses söötmine kanepitmisega tootlikus palun. Ja Tammo Lodi siis tõlgib meie külalistele Lätis Leedust siis Pirellini ettekanne. Tänan väga Ilmarit sissejuhatuse eest, tänan Eesti lihaveise kasvatajate seltsi ja tänan meil teid, kes te olete siia täna kohale tulnud. Siuksel päeval, kus kindlasti ühtpidi on väga raske ära tulla kodust, kui nii hea silotegemise ilm on. Aga 10 aastat Eesti lihaveise kasvatuses seltsi on kindlasti piisav põhjus argument tulla ära ja seda tähtpäeva tähistada koos seltsiga. Kui natuke tagasi minna, siis aastates 2005 aasta alates, milline oli meil lihaveiste arv Eestis 11872. Aastatega on see väga jõudiselt üksu kasvanud. Ja kui me jõuame nüüd tänasesse aastasse 2010, siis täna veel Ilmariga selle arvu täpsustasime, et 38500 ja paar looma veel peale. Et kui nüüd vaadata, mis on toimunud nende aastatega, natuke halvasti on näha, aga me ei saa seda valgust reguleerida, et siis alates 2005. Kuni tänaseni on tegelikult see arv rohkem kui 3-kordistunud. Et see näitab, et kui paar aastat tagasi, nagu oli arutusel, et kui ruttu lihaveiste arvu, kus Eestis tõuseb ja mis oleks sellene optimaalne number, mäletan, kui Leino ütles, et kui 25 000 saaks täis, et siis oleks juba küll. Nüüd kui vaatame seda arvu, siis on 38 000 ja usun, et sügiseks on 40 000. Et küsimus ongi, et kuhu me lähme? Milline on see Eesti lihaveise kasvatuse tulevik? Kui seda vaadata, siis kindlasti väga positiivne. Ja natukene ka numbreid, et Eesti on olnud kogu piimakarja kasvatuse maa, siis tänase päeval hakkab nagu lihaveise kasvatus kindlasti kanda astuma, et kui me vaatame liha või veiste jagunemist Eestis, siis 23% kogu veiste arvust on juba lihaveis. See on ikka väga suur number. Et tähendab, lihaveise kasvatus on väga tõsiselt võetav sektor, ja kindlasti on see tänaseks päevaks juba nii-öelda täiesti tõsiselt, et ta võetab põllumajanduse äri, mitte enam lihtsalt looma pidamine. Ega midagi, nüüd on see aeg kõvasti üle läinud, aga nüüd ma tahan, et Ilmar jõuab siia ja räägib näed, et ta tulebki. No nii, nüüd me jätkime siis töödseksioonides ja kõigepealt ma nüüd tahaks teada, et kui palju on siis erinevatest piirkondest inimesi. Et tõske võtuna käske Lääne, Iiru ja Saavema. Siit tundub, et kuidagi väga palju on saanud ühele teistpoodi ringi ära. Nii, Pärnu, Viljand ja Lõndama. Ei lõeda. Nii. Jõuma, Järva, Jõuma, Harjuma. Kõik on palju. Tartu, Võrva, Valga. Võru. Ma panin ennast Virumaale. Nimel siis teeme ikka nii, et tiimi pealikud hakkavad teid juhtima. Ja nüüd on nii, siis ma võtan kohe paperi ette ja ütlen, kuhu keegi läheb. Nii, Aldo siis läheb oma grupiga ja kui õigemini jääb siia heavise minevalid ja siis veel tutvustab oma viisuprogrammi. Aivar Kukki ei ole. Kes võtab Aivari grupi üle? Ja lähen Pauli Kalu, kus oled saadis Kalu ülesse. Läks välja. Nii. Kes siis läheb vaatama inimestega Pauli juurde? Keino võtab siis selle kruppi vaatama kruppi ja läheb siis kruppuma Kalu ülesse. Nii. Kalev on ära liikunud. Kalev on siin. Kalev näeb siis lihaveise väline kõrgane ja kõrgane klassifitseerimine ja siis valitud sõdasele.
ma pidi siin olema. Pärnu, jah. Tervist minu poolt, mina olen Laurvelest ja mina olen töötanud praktiseeriva loomaarstina 84. aastast. Ja ütlen, viimased 10-15 aastat nüüd on tulnud ka natukene ikkagi aina rohkem ja rohkem lihaveistega kokku puutuda. Veterinaari teenindamine, ma arvan, et hõlmab kahte asja. Üks on reeglite teenindamine. See tähendab, mis on vaja teha volitatud loomaarstil, mis on vaja võtta vastavalt tauditõrje seadusele vereproovid ja tuberkuliseerida kari. Samas kui see loomaarst tuleb teile volitud loomaarstil kokku lepitud ja vereproovid võtmine on, kui te karjad on suuremad, siis ma arvan, et proovi võtmine on üks. Lasse loomaarst kirjutab mõne haiguse sinna saatekirja peale juurde. Muidugi tähendab, kas me, ma arvan, peaks uurima ka rinotrahiidile ja viirusteoriaale karja, siis te näete, mis haigused teil karjas sees on. Muidugi selle lisauuringute eest peate maksma teie, aga ühe proovi võtmine on, ma arvan, et saad oma loomaarstiga hakkama, et ta ei, et eraldi ta ei, te ei pea maksma talle proovi võtmise eest ega transporti eest. Kõige tähtsam, et ta saaks mingisugused antikehad kätte. Asendus on ka olemas. Aga kui te asendust hakkate otsima, kust tal on vaja kohe vahetub peale poegimise teenest anda. See peab olema kodus tagavaras. Kohe peale poegimist anda ja teine see peab üles sulatama. Aga te ei tohi sulatada teda väga kuumas vees. Veetemperatuur ei tohiks minna üle 55-60 graadi. Ja kui see loomake tei nüüd õue läheb, üks kord on poegimist läbi, siis pange need loomad ikka kõrgema karjama peale. Ärge pange vastu nädala, kahe, kolme nädala vanust vasikat õue kuskil, kus on märg pinnas, vesi lirtsutel jalgade all. Seda, et ta peaks olema ainult sellest söest tuleva radioaktiivse või radiatsioon kuumuse käes, et kätt saaks 7 sekundit hoida selle kohal, siis oleks nagu õige temperatuur. Aga seda oskab öelda, kui kõrgel ta selle söest võiks olla? No nii, et temperatuur oleks see õige, et nii kõrgel. 7 sekundit. Jah, noh 7 sekundit kätt saaks hoida, siis nad loevad, et see peaks olema õige. See on nüüd selle söepiketiga. Muidu jah, et seal koha peal enamuses on ikka kuskile tehakse tuli maha, kuskilt mingi puu saab ja siis sealt köhli ja roobiga lihtsalt võetakse ja laotakse alla. Kui juurde vaja, siis pannakse jälle juurde, et ei ole vaja korraga kõike panna. Selle, nüüd selle assadooriga tegemisel peaks see liha olema siis tuule suunale vastas suunas, et see tuul puuks selle suitsu eest ära ja see jääks ainult selle kiirgava kuumuse kätte. Miks anda sõna, annaks vahepeal sõna Airile, kellel on kõige suurem praktiline kogemus Eestis rivi tegemises? Siis alguses, kui mul nagu ebaõnnestus esimene kord, siis ma olin tõesti kindel, et selge, et Argentiinas olid loomad hästi rasvased ja meie need esimesed loomad, mis me tapsid, olid sellised, noh,
euroklassifikatsioonis seal O2, eks ole, ehk siis nagu vähe rasvanud või isegi üks, et üldse on rasva. Arvan, et rasvid imes ei ole. Põhiline on ikka tunnetuse küsimus, et tegelikult nagu öelda, et mina olen teinud ikka tunde 15 minutit seda rivi. Aga tähtis on see, et vahepeal see süsi seal, noh, kui see on paljas lepa süsi, siis ta jahtub vahepeal maha, et ta ei kesta nii kaua, eks ole. Siis ongi hea, kui on lõkke kõrval ja võtad sealt, siis vahepeal viskad natuke alla, katsud käega ja kuulad ja et susiseb ikka natukene. Ja tähtis on ka muidugi see just, et see rasv sealt minema vooleks. Et mina leidsin sellise lahenduse, et leidsin ka selle kasutamata küll selle jalapükkimisesti selle, mis on suuske ribidega. Pöördin teist pidi, siis on täpselt suuske trennid ja panin ta veidi viltu ja rasv vooles, siis minu grilliks on tavaline see, et mis on see looma külaste. Ja uhte otsa panin tõkke põlema. Kõige lihtsam ongi lihtsalt kivid maha laduda ja kivide peale see rest panna ja kõrval on tuli sinna lihtsalt lahtuda ära. Mina olen kivid, et ma panen mõtt kivid sinna alla veel, et ma vaatasin, kuna neil arvis niidas kildil olid igal pool, et sa mõttis seda ka, et ta hoiab seda paremini siis. Aga tähtis on ka, et meil on vaja õppida seda ribi veel lõigat lõigeti, et see ribi, see assado tükk peab olema ühesugune. Ja räägime, kus koha seda nüüd saab, et kus hetkel veel teava selle Adavere poe, kuskil on veel kõigi? Ei ole, hetkel on ta müüd Chefkisi poes Adavere. Ta on isegi praegu veel liiga õhuke selles mõttes, et selles mõttes see võiks olla laiem. Et see läbimõõt, see luu läbimõõt siit, see võiks olla 5 senti. Ma olen näinud sellest ribi, et siin on sellest rasvakiht, siis on liha ja jälle rasv. See on kõige parem. Aga see looma rasv näiteks Aklia toodetest, ta annab halba maitset. Ja aga siin ta, saad aru, see looma rasv annab selle, et see liha küpsebki läbi. Aga ei ole seda lehma maitset juures. Ei ole. See halb maitse. Ei no. Sa läheb lihavise kasvata. Ei no, ma söön oma loom ise. Ma tean, mis ma kasvatan. Selles ma küsin. Ei, mina ei ütleks. Aga vaata. Kaua seisust reaalt. Ei no. Et siin ta ka on pigem, ütleme, et Argentiinas nad ikkagi tegid nagu täiesti värskest lihast. Meil, noh, ütleme, et kondiga tükki on väga raske laagerdada. Ja kaks nädalat on ja kõik selles mõttes, et parem oleks, kui seda... Kaks nädalat juba laagerdada. No marineerimist ka räägimist. Meil ta laagerdada hakkab võimas. Mina arvan, et meil, kuna meil Eestis ei ole mingit kinnistunud traditsioone, siis selle ribi puhul katsuks nüüd proovida ära kõik variandid, mis on olemas. Meil seda võiks proovida marinaade erinevaid. Kuidas teie teete maist marinaad? Mina ei ole teinud, aga ma olen ribi, ma ei ole marinaadi pannud ühe korra, mis tulen. Kiivi on näiteks sükka asi, et hästi sükka... Lihtsalt kiivi lõdiks vajutada toores kiivi ja siis ümber liha ja enne küpsetamist ilusti ära kuivatada pealt ära võtta. Kiivi on sükka kõige tugevam liha pehmendaja. See oli mingi jahimeeste lihtsalt, mille tõesti toimub. Aga ega selle ribi puhul nagu seda pehmusest nagu küsimus kui on, et kui nagu õietati välja kukkus, siis ta oli päris see. Kiivi, sool, mingid pipart, mingid äädikat ei kasuta, enne. Äädikused kuju. Äädikest liive ise ja puhul ma arvan. Aga no ütleme, sellega tuleb nagu tööd teha, aga see on nüüd üks variant, mida kui me suudaks kogu selle ribi kaare lehmal või pullil ära müüa, sealt see hind nagu tulekski. Muidu, mis toimub, eks ole? Laadi lihad tulevad sealt ainult, igavane suur töö ja muud midagi. Jaa, või läheb lihtsalt hakk lihaks ja 3-50 maksab ju selle kondi kilo, mida väike määrasse pead pärast ise kinni maksma. Aga kui sa selle nagu suudad, inimesed, et see tegelikult see maitse võiks ole. Kui ta õige on, siis muidugi grillimisel tuleb ka see kond selle lihakülest lahti. Aga esimest katsetusid päris jubeda. Et kõigepealt tuleb siis nagu see alumine tükk on ju? Kõigepealt või alumine pool tuleb tule peale nagu? Tule peale ja enioms ajast 40 mintsi seisab siis niimoodi peal ja siis ta hakkab siit, nendest kondi otsest hakkab seda üdi nagu sõike tume tuleb välja ja siis siit lihast hakkab ka sõike sama liha mahla välja ajama nagu steigi praadimisel. Ja siis oleks õige aeg praata teistpidi ja no ikkagi kuskil noh pool tundi veel teise poole pealt. Ja see laius on nagu optimaalne. No, mina teeks ta laiena, aga see on praegu väga kitsast üks sattu. Kilosest pakist saab nagu kaks inimest. Optimaalne on. Kuus see. Kuus, jah, oleks. Ja teistpidi viis, kui kaks on. Kinnivõtta tähtis on, et oleks nõrk, aga stabiilne kuumus. Ja tõesti, see on 7 sekundit kätt peal hoida, on nõrk kuumuseks. Ja et ta, sa mõtle ise, ta peab seal kestma tundi 15 minutit, eks ole, siis see peab olema kas saare süsi või midagi sellist. Aga kas te kaski ei ole proovinud? Ma ei ole proovinud, sest kui see ei ole kaski. Selles mõttes, et kui on lõudnud kaski valitsi, ja kõik tihe puhul arvan sobib. Nemad ise teevad seal kõik sessi. Aga minu kandis on saad. See on tööstus. Ei, no seda veel saab, aga näiteks siukest lõiget on peagu võimalik. Me oleme teinud küll, et ei jahutatud, aga ta ei jää karval. See käsis aega, ma olen lõiganud kõik põdra ja vetskitse koodid lõikame samamoodi.
Lihtsalt mingi peene hambaga saab. Ja lihtsalt jahutatud ja siis ta tavaliselt saaga selle väiksa hambaga. Enne, selle näikad noaga lahti. Ei, saaga kõik läbi. Muidu külmutükk on saab väga. Kalver ei ole midagi kreis saega panen. No jah, see on natuke ohtlik. Aga jah, see on see läkvist. Nii, anname sõna Aivare nüüd edasi. Palus korraks tähele panna. Niimoodi kettaga lasi. Nüüd on näha jah see, sai õige koha peale. Võtab ainult soola ja määrib selle siis soolaga kokku ja siis see on marineerimata liha. Grillmeistrid räägivad, et liha tuleb asetada kohe tugevale temperatuurile, siis ta võtab liharakud kinni, lihapoorid kinni, et sealt ei hakka siis et mahla välja tulema. See käib steigi kohta ja siis te kiirete tule tükkide kohta, mis on pehmed ja laagretatud tükid. Aga see üks itkel tükk, et siin on näha, millest kust kohalt nad rübast tuleb, eks ole? See ridi tükk, 50-75 minutit. Ja mina sööb ka seda alumist osa, mis nimetakse Asado de Falda, see on see rasva, hästi rasvane ridi tükk, et mis on natukene, kui ka eestlasus liiga rasvane. Aga põhiliselt meil lõigatakse siit need ribad, et sellest samast ridi tükkist. Et praegu täna. Ja see alune osa, mis on see rasval osa, see seda hetkel tootesse kanda. Ja siis nemad grillivad ära ka selle järgmise tüki ja sealt alt selle kolmnurga. Need on ka siin välja pandud. Aga et ta 50-75 minutit seal grilli peal oleks ja ta ära ei kuivaks, ära ei kõrbeks, see tähendab seda, et see peab olema ikkagi madal temperatuure. Aga fileedel kiirelt tehakse need 2-sentimeetrised fileed, need on jah minut tööd poolt, minut teist poolt või 2 minutit ja 2 minutit ja see on nagu need... Samas ka steigiga seda nii. Jah, aga ribide ja nende nagu vähem väärtuslike tükkidega, et nendega jääb sitkeks. Aga ma olen meistri võistlustel lausa teise koha saanud veise grillimisel ja tegelikult see 6 tundi oli ribi barbeque ahjus. 54 graadi peal ja tegelikult see ribi ei olnud hea. Et ta sai küll pehmeks, aga ta kuivas liiga ära ja tegelikult see klassikel hea mõnus ribi maitse, nii kui ta siin praegu on, seda ei tulnud. Et tegelikult ikkagi sütte peal, grilli peal ilmselt on ta varim lahendus. Ja eks see on ikka kogemus ja küsimus, et sa see tund aega nii teda grillida, et ta valmis saab ja et ära ei kuiva. Ja siin on nüüd näha, missugune tegelikult olema. See nõuab kogemust, et seda ei saa niisama seina peal edasi anda. Et eks, ja eks see Argentiinas kogu aeg teda tehakse, see on see põhiline toit. Et need fileed ju müüakse Euroopasse ja USA-se maha ja ise süüakse kõik need ribid, kõik need ääred, kõik need sisse. Ja mingit taolist tulevikku võib meil olla, et väga lihtne on täna müüa eksporti veisesse 20%, müüja siis sisevälisvile antrekoot ja veel mõned taga sisetükid näiteks, eks ole. Ja ülejäänud peame ikkagi ise ära sööma ja selleks on väga maitsvad ruad olemas, aga me lihtsalt ei ole õppinud seda tegema. On see täna sõnum, eks ole. Ridi tagant järgmine tükk, see vaheliha, jah, rasvasem. Ja seal ta ütleb, et tuleks üleliigne rasv ära eemaldada ja see rasva pool alla poole grilli peale panna ja nii, et oleks kolmandik ajast sellest läbi küpsen, siis alles keerata. Nagu praegu eemaldab seda liigselt rasva. Jah, see on juba see mõre sees, jah, just. Aga miks ta seda eemaldab? Et annab maitse. Ma seda ei oska öelda, kas ta annab maitset või ma usun, et ta ilma asjata sulab seal peal. Et selle rasva mõtte, nagu tema selle jutu järgi on see, et ta hoiaks liha mahlad kinni. Et selle liha seest mahl välja ei tuleks ära ei kuivaks. Ja rasv on maitse edasi andja. Et tavaline lihast kiud ei anna maitset edasi, ei kanna, kannab edasi rasv. Seda looma head maitset, mis on roomalt pärit. Aga ma kardan, et meie aeg hakkab nüüd läbi saama. Ei, kõik üleni. Üleni. Ja, aga natuke ta vist soolab üle, et me oleme proovinud nii palju panna, see on natukene liig. Et minu maitse on vähem, tegelikult vähem panema. Aga ma arvan, et nüüd on siis paras aeg, et lähete Aivariga koos alla, vaatate selle resti üle, sööd üle ja panete esimesed tükid sinna grilli peale, ma arvan. Ja selle peale peaks juba uus grupp meile tulema.
sellised restid nad välja nägid, et ma siin kiiruga ühe tegin, et väga lihtne, et lihtsalt see tavaline 20 mm vinkelraud ostsin Levadiast, lasin jupideks lõigata ja see remondimees lasi töökojas keevitas kinni ja kogu lugu. Aga ta peaks, õige oleks ta panna kivid, samot kivid alla ja paar kivi üles ka, siis natuke kerge kallaku peale ja siis kivide peale saaks sütta ajada ja see rest. Tegelikult tuleks teda üldsegi ilma selleta vannita teha. Vanniga tekib ikka see tõmme, liigne põlemine ja liiga suur kuumus. Süsi siit alt saada kätte kuidagi, see on väga suur see küll. See on hullu edagi. See on nii tuline küll siit. Kurat, selle on. Väike nurga oli jah, et ta rasva ära valguks, aga... See on ka täiesti ilma marineerimata. See on ilma marineerimata, nii ta tulebki täpselt. Tegelikult on seisnud 2 nädalat. Seda ei saa nimetada laagerdamiseks, kuna tegelikult kondiga tükke ei laagerdata. Kuna see saag veab selle luu üdi liha peale ja tekib vale laagerdusprotsess. Et tegelikult kondiga lõigatud tükke ei sobiks nagu laagerdada selles vaakumpaketis. Aga ta on praegu täpselt selle piiri peale, et praegu peaks olema päris hea. No mitu minu sekundit otsid? No otsin see 6-7 sekundit. Proovi uuesti. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse. See on liiga karm käsi, see ei lähe arvesse. Ei, ta jahe veel on. Alt kivid on jahed. Pane mõne tüdruku proovima. Üks, kaks, kolm, neli, viis. Ai kurrat, jahe ka lähedale. Ei saa panna tegelikult resti peal on see. Võid panna küll peale. Särisema hakkab küll. Aga küll ta jahtub kivid all jahedalt. Ja viskan nüüd siia sütte äätte peale ka nii palju kui saad siia, et natuke kõrvale. Ei, ta on kuum on küll see rest. Rest oli lõkke peal üsna kuum meil. Et see ras peaks tegelikult siia renni mööda hakkama nüüd välja nirrn mõrutama. Aga tuleme ka juba, tilgub ka juba. Läbi ka siit vahel. Osa läheb, aga see nii vähe, et ta ei pane põlema sütte. Ma vaatsin, et kui ära jagada, siis 2/3 on see ja 1/3 on lahtine osa. Tegelikult on hea, kui ta on sügav külmast otse, siis ta ei jää kinni. Ja tegelikult jääb see maht sisse kõik. Pead Pärnumaale tulema, Pärnumaal on saarepuude. Ja tegelikult ongi, kui lõigab väga sõunab boksi, pange need tükki kuivama ja ei ole mõtet ära visata lõkkesse. Tegelikult saab sest väga korraliku asja. Minge muist senna nüüd ja järgmis tulevad siia. Pööningul ei ole. Ei kasvaru viib parast pöönd. Seal on veel midagi. Pööningul ei ole. 80 kilo kaela on sama. Rahvere lükkab ju kõik, sul põred jahk lihaks ja tegelikult ja siis pärast virisevad, et 1% kogu käidest moodustab veise lihaks ja sellepärast ta moodustabki 1%, et nad ise ei müü mitte midagi. Aga vaata, samas on, ega see on väga palju kinni ka selles Eesti tarbija. No aga tarbija ei saa proovida. Mine sa sellist rasvast tükki pane leti peale Tallinnas? No kakliha hinnal, kus nad võtad ja võtad ribi hinna. Ribi on alati maha. See veise telikab teist sakliha, kui ribi oleks kõrval maks. Ma arvan, nad oleks sama sinna, kui on seal liha, veise, ribi grillimiseks lahtises letis. Ma arvan, see suvega tuleks nii, läheks moodi. Aga ta keegi julge kaubandus ei julge sisse võtta, õigemini kaubanduse telli ka. Ei, kaubanduse telli, sellepärast kaubandusel on nii palju lihtsam ja 50 krooniga kilo mingit sea saaks lõkki on ja see on palju tuusa lette võtmine. Tuleb välja, kui on tervis kohas. Kõrdi, ma ju käisin aigile. See ei ole väga selline sportlik värk, aga...
eelmised korrad oleme me ilusti sellega suhteliselt ajapiires hakkama saanud ja kuna tundub, et meid mingid väga keerulisi otsuseid täna vastu võtta ei tule, siis püüaks tänagi. Mis kellaks meil peab olema? Hea, kui ta oleks poole kuue sõppenud, sest kell kuus peame siin saalis kinni peale. No nii, nii kui Reino ootas, et hea oleks kui oleks. Peab ütlema, et aasta on viimasel ajal järjest lühemaks jääb aja ühik, sest minu meelest alles me Keavas eelmise aasta aruannet arutasime ja nüüd oleme me siin koos. Ja aasta on möödas ja meil on jälle see sama tegevus ees. Revisioon jakti koostasin ma jänedal 24. mail sellel aastal ja läbi vaadanud kõik möödunud aasta seltsi tegevusega seotud raamatupidamise dokumendid ja tutvunud tegevusaruandega võin nentida seda, et seltsi tegevus on aasta jooksul vastanud põhikirjalistele eesmärkidele. Kõik seltsi tegevusega seotud dokumendid on nõuetekohaselt vormistatud, kuludokumendid vastavad seltsi põhikirjalisele tegevusele. Läbi on viidud kõik korralised aasta inventuurid ja inventuuride tulemusest selgub, et inventuuri seisud vastavad aasta lõpu raamatupidamise seisudele. Kes on selle poolt, et kinnitada seltsi revidendi aruanne? Palun anda käega märk. Täh. Ja vastu. Erapooletud. Ei ole. Edasi läheme natuke huvitavatel teemadel ja Ilmar räägib meile õppeekskursioonist veits. Ja veits siis on, näeb välja nii, et põhimõtteliselt buss kogub Eestist inimesed kokku ja läheme Riiga ja Riias Türihisse, mis on otse lend ja tagasi on põhimõtteliselt ka otse lend. Reisi aitab meil koostada ACB Hanko ja Ivo Veeman on ka siin, et võibolla me saame ühte teist täpsustada, aga ma usun, et see on väga huvitav reis ja me külastame ka suurt näitus seal, kus on siis ka tõupullide müük, loomanäitus ja kindlasti vaatame ka Sveitsi vaatamisväärsuse. Aga meil on öelnud järgmine punkt, mis sai juurde lisatud, on siis auliikmete nimekirja, või on see Ilmari teema, auliikmete nimekirja kinnitamine. Siin on nüüd tegelikult tegemist juhatuse otsusega 19. maist juhatuse koosolekul Kuusmas ja Eesti kehalise kasvatuse edendamise eest nimetada kolm uut seltsi auliiget ja need oleks Leino Vessak, Eesti Tõunumaa kasvatajate ühistu, Ivari Padar.
selline on juhatuse otsus. Aga siis ma paluksin käega märku anda ja ma arvan, et me ei hakka ükshaaval neid hääletama, vaid kinnitame selle nimekirja, kes on selle poolt, et need kolm inimest saaksid meie auliikmeteks. Palun käega märku. Aitäh. Ja vastu erapooletuid jälle kirjuga. Oh,
natukene seda aega meenutada, kui see Eesti Vabariigi lihavese kasvatus üldse algas. Ega meil sellest vene ajast tuli üle kuskil 700 lihaveist, mis olid laiale pillatud mööda Eestimaad ja peale rekordi nagu teisi tõugused ei olnud. Siis oli üks niisugune ühistu nagu Arama Tallinna lihakombinaadi juures ja siis hakkasime seda asja ajama, et saaks Eestisesse ka lihaveist. Ja nagu uus asi ikka oli vastuseised tohtud palju. Tegime kolm projekti, Soome abi projekti, siis tegime Slovakkia abi projekti, kus oli raha tulemas. Raha me muidugi ei saanud. Ja suhtumine oli sel ajal ka niisugune, et ministeeriumis sain peaaegu igalt poolt heitavad vastused. Ja nii see elu läks üle kivile kängule ja lõpus tõime meie paretsusele nelikonu siili Soomest. Ja ka punane kari ei ole nii langus sisse 1995. aastal. Siis oli veel mitu aastat, kus sai tunda ennast nagu teatud mõttes lollina, et sa arvasid, et lihavese kasvatus pole Eestis väljunud. No ja täna me oleme seal, selles suhtes olen ma õnnelik inimene, et see kohti väga seda nii valati nagu viltusele asjade, siis täna see enam nii ei ole. Ja siin võiks väga palju tänu öelda just meie ühele põhimõttesministerile Ivari Padarile ja teeksime temale aplausi. Tema oli ka nagu minister, keda Rauksma ja Kulli nimetasime, et juba oli tegelikult tublisti tööd. Aga nüüd meenutaks natukene siis, kuidas see selts sündis, kuna lihaveis varakand ka ikkagi kasvas. Ja siis esimene seltsi loomise katse läks vette elama, see oli Tartus. Ja siis me kutsusime seal inimesed kalju ja siin võtsid siis, siin ongi Eesti lihavese kasvatajate seltsi asutamise koosolekus protokoll 21. juuni 2000. Osalesid, näete, siin see Leigo Vessart, Tarmin Rage, Laiga Suurvunnik, Olen Lotta, Regai Lotta, Eero Lotta, Jukka, Sonno Kusimägi, Sari ja Reinu ja Antunen Soomest. Kutsutud olid veel osalemad. Tõnis Soomets, Illar Pult, Peeter Järv, Rein Ainik, Krista Lehmik, osaliku juhataks valiti Tõnis Soomets, protokoll ja Rein Ainik. Valiti esimene juhatus, Leino Vessart, Aivar Surma, Vallo Kruusimägi, sest Vallo Kruusimägi oli üks niisugune hea leid meie lihaveise kasvatuses. Ta oli üks loo mees, aktiivne mees, kes siis sellega aktiivselt kaasa aitas ja siis edasi. Mida me sellel ajal rääkisime? Niisuguste koosolekud. No vaat siin on 10. november 2000. Täna räägime lihaveisest ja lihaveise kasvatusest. Ilma värsku veisi lihad ei saa hakkama ükski lihatööstus, kui ta ükski liik. Täna on varustus tasemel karjade likideerimise ja ümpordi arvamine. Kuid selline olukord ei saa kesta kaua ja esimesed nädid näitavad, et värskest veisilehast puudust olema rääkimata heast kvaliteetsest veisilehast. Täna me teame, kui ongi puudus käes. Selle probleemi üheks lahenduseks on teavade kasvatuse arendamine Eestis. Kui teevad seda soomlased ja rootslased, siis öelda üks põhjus, miks Eestis seda teha ei või. Seda põhjus pole keegi julgenud öelda. Siis öeldi korraldades seda, et Eestis see kasvatus ei lähe. Kui meie ei saa põldude saati muuta piimaks või teravidaks, siis tuleb muuta see lehaks.
Eesti elanikkonda on võimalik parastada kodumaise raske teise teaga, sest sisse toodud liha kvaliteeti ei ole kunagi garanteeritud. Praeguses agressiivse maailma kaubanduses satub räpsliha just nendesse riikidesse, kes ennast ei kaitse. Et see selts ei tekki ka päris tühja kohdama. Et enne seda oli ka Eestis midagi ja meil on üks väga staasikas lihavõise kasvatuse spetsialist, see aidab suurma ja me teeks väga valesti, kui me temale sõna ei annaks. Aga me teame, kui suur jutumees ta on, ta on nii suur jutumees, et me ei julgenud talle päris nii vabalt sõna anda ja ütlesime, et sa teed juuletuse ja loed selle ette. Mina seda võimendussüsteemi loomakasvatuse sõnade järgi nimetaksin B-kategooriaks, sellepärast, et ääres suurt aru ei saa. Aga ma püüan hästi aeglaselt rääkida. No mina täna tulles siia, oli meeldiv üllatus, sain süüa kohtakõudulise Eesti mägilise liha. Ja siis järgmine etapp oli asjalik ja sisutihe Viljelin Puskari looning. Aga seda loengut ma tahaksin natukene täiendada, sest sinna pildile ilmus sõnad 10 aastat lihaveise kasvatus. Ma peaksin seda täiendama, et staasikad lihaveise kasvatajad tähistavad tänavu 42 aastat lihaveise kasvatusest. Aga no, mulle ei lubatud palju lobiseda, ma võin seda 6 tundi järjest teha juba vahe ajata. Ma panin omale tähtsavad mõtted kirja. Ma tahaks rääkida selle kohta, mida tehti enne seltsi moodustamist Eestis. Lihaveiste selts on Eestis tegutsenud aastat 10, aga kas oli sama palju lihaveised meie maal ka enne? Partei ja valitsuse käsud hakati kasvatama neid juba ammu. 42 aastat tagasi ei tahtnud keegi alustada seda uut sammi. Toodi järjekorda mitmest Venemaa oblastist ja nurgast. Jagati loomi kolhoosidesse, kus nende jaoks polnudki urgast. Ehitusmehed tegid kiiruga kordama nii lagunenud hoone. Neid kasvatada oli lihtne, polnud vaja teha piimaproove. Talle polnud neile lihaveestele palju sööta anda, kevadel nad vaevalt suutsid oma suurt pead kanda. Ööpäevane juurdekas vaid 300-400 grammi, aga loomad olid toredad, neid kiitis iga talitaja mammi. Kui kevad saabus ja veesed tegid karjamaailmale sammu, olid nad vaid sellest söödast ainult oma ihu kenasti rannu. Kestsuve järjekordid liikusid ja sõid kogu karjamaarohu ära, nii mõnelgi koloosi esimene liikus näole sellest väikeseline sära. Järjekordi päevade korraldamisel jätkati iga-aastast traditsiooni, olid ettekanded ja vägev pidu, see kõik läks isegi televisiooni. Meile külla tulid Läti, Soome ja Norra lihaveise kasvatajad, kes meid õpetasid ja küsisid, no räägiksin ometi, mida vajad. Tegime soomlaste eeskujul Eesti lihaveise kasvatajate klubi, mis oli meie lihaveise kasvatuse arengule suur tugi. Nõukogude ajasti lõpuks oli järjekorda kokku juba 1002, ise me arvasime, et see ei ole küll minimaalne pidaks. Aeg läks edasi ja Leino tahtis kangesti puhtatõulisi limusiine osta, aga raha tal polnud ja tema soovile keegi ei tahtnud midagi vastu osta. Aga ta tõi autoga Soomest pangalaenuga 4 limusiini noor looma ning arvas, et sellega hakkab kogu Eestile suurt kasu looma. Sellel ajal oli poliitikute süü läbi Eesti põllumajanduse madal seis, arvasime, et nii ka varstele ei riigist viimanegi lihaveis. Ma rääkisin siin ja igal pool, et oodake mõni aasta veel, sest arvasin, et lihaveise kasvatusega oleme Eestis õigelt teel. Oh ime! Hakkasime vähemal saama riiklike toetusi ja uuelt ministrit Padarilt ka rahatähtede toetusi. Nii hakkas Eestisse tulema mitmesuguseid uusi lõuge, apertiine, akvitääne, sarveesid, isegi simentalid läksid rõuge. Järjekordi klubi sai teenitud kõige vaesemal ajal, ega seda tegelikult enam rohkem olnudki vaja. Nüüd ongi meie lihaveise kasvatajate elu nii kaugele jõudnud, oleme endine uue loomakasvatusalu juba ammu välja nõudnud. Tänan!
No näete, kui hästi välja kukkus. Ütles kohe selle asja väga nii kokkuvõtlikult ära. Kõik sai kaadu. Nii, nüüd ma palun omale abiks siia Vallo ja Reeda. Ja me katsuks hästi kiiresti need tänukõrja ja muud asjad siin ära jagada. Arme Tamm. Kas on siin? Arme Tamm. Kalle Kuusk. Andrus Sepp. Kaari Küü.
Veterinaar- ja toiduameti esindaja.
asutaja tiede Valdo Kruusimägi. Asutajaliige Ain Lukas. Ja viimaseks on teile ise natuke pikemalt juurde rääkida. See on Eesti Kehaise Kasvatajate Seltsi kõrgem autasu ja ühe mõttest me tahame jätta põllumajandusministeeriumisse. Ja et see sama Võrkveisi kõrv seal kogu aeg jälgiks, kui ministeeriumi töötajad jällegi poolt rääkima ainult piimalemast, mitte lehaveisest, siis see hakkab välkulõma ja mõriskema. Olge väga ettevaatavad sellega, aga sinna peab jälgima panema sellise, sest muidu unustatakse meid ära. Aasta pärast on lihaveise kasvatajate selts nii heal järjel,
tahaks lihtsalt soovida teile niisugust edu, kindlameelsust, julgust otsustada, tihti võib-olla riskida ja lasta läbi ka niisuguse uusi innovatiivseid ja võib-olla ka esmapilgul täiesti võimakuna tunduvaid mõtteid, sest praktika näitab, et see, mis te ise tegite, see, et lihavese kasvatus sündis, see oli suhteliselt võimatu vähemalt komisjoni ametnike seisukohast, et see kõik viis tegelikult sihile ja ma arvan, et ühistöös selles kontekstis peaks seisnema jõud ja kui te seda ühistööd ja ühiseid võimalusi kasutate, siis tavad teid ka edastati edu. Et ma loodan, et ma jäin nende ainult heade sõnade piire. Nii, ma ütlen kohe. Kui palju on jätkada aasta alusmata? No, nüüd ma peaks hakkama rääkima sellest, et kuidas seda arvutatakse ja nii edasi. Tegelikult, no, kui ma nüüd tagasi lähen uuesti sinna, kus nüüd kanslerid väga halvad olid ja võib-olla olin, ma küll sain asekansleriks siis, kui Ivari Padar oli minister, ja ma saan aru, et tema oli väga sõbralik lihavese kasvatajatele, et ma olen kindlasti väljas sellest seltskonnast. Aga ma eeldan, et tookord ei olnud riigil raha väga paljude projektide toetamiseks ja tegelikult ega me ju oleme selles samas augus ka täna. Ja see sama auk tähendab ju seda, et sõltuvalt nüüd sellest, kui palju Eesti riigi eelarvest teitakse järgmine aasta raha, just nii palju raha tuleb ka lihaveise kasvatajatele täiendava otsevaetusena juurde. Aga teiselt poolt on ju selle toetuse arvutamise loogika hästi lihtne. Rahasumma on üks, see jagatakse ära kõikide loomade vahel, kes on. Ehk tegelikult isemisest, mida rohkem on lihaveiseid, seda väiksemaks kujul on nii-öelda ühiku toetus. Nii et tegelikult üritab riigi maksumaks ja mõnevõrra nii-öelda võidujoosta siis lihaveise kasvatajate seltsiga ja püüab seda rahasummat nüüd suurendada, aga teiselt poolt lihaveise kasvatajad on tõenäoliselt efektiivsemad oma karja suurendamisel kui riik raha paneks. Mul üks soovitus ministeeriumile. Siin öeldi, et vaata, kui palju on neid auke, kus raha panna, aga miks panna raha auku, võiks panna tootmise panna? Kõigepealt tänan ennast tunnustamast, et ma nüüd olen auliige ja olen saanud ka härjaaegu koju. Ma mõtlesin, et ma polegi ühegi organisatsiooni auliige veel olnud. Kui kortere ühistöö on see. Ma arvan, et leid. See on suur tänu ja hea teha teist. Ja ega siis see maailm ümberi kirise muutkud. Ja nüüd positiivselt nagu midagi keegi tahanud. Välja tõuva rääkides see lihaveisvõnatuse lugu on ju tegelikult ikka hästi positiivne lugu, mis on toimunud ja selge, et me oleme selles suhtes on see nagu üdine õige tegu, et me seda potentsiaali ära kasutame, ta nüüd tegelik olemas on samat 850 000 hektarit maad, kui me seal ju kasutame ja tahaks loota, et ehk on mingi 100 000, noh, kusalik veel sinna juurde tuua. Et me ikkagi seda, mis on olemas, on seda rohuma potentsiaali ära kasutame ja see on igati mõistlik tegevus olnud ja tõesti, kui ma olen seda seltsi arengut, et noh, tulebki aja kaasa minna ja praegu, kus on tõud on olemas ja juba esimene ettepõjutus on targel olemas valitaselt teisel jaast, et see varasem targemine oli ikkagi ju see utiliseeritud lehmast teid porsi supp, et või siis ütleme, et noh, tapeti ka noorloogiks, aga kõik see asja oli kogu see maailm oli meil väga kauge. Millal kult ja sise siis Lõuna-Ameerikas vaatamist, kuidas laagerdatakse liha. See liha laagerdamine oli 10 aastat tagasi, 7-8 aastat tagasi kõik tead, sest kõik midagi. Keegi ei teadnud, et tõttu see liha olemas kõik midagi. Täna liha, et ma olen kõik, kes kodukas oma pullile väitsa näitavad, et teada väga hästi, et ega siis sellest lihastat kõige liha on laagerdatud. Et eks siis tegelikult selle asjaga liha koosab tegelikult käimuse tarbe ja teadlikus testimine.
loogika on paratamatult selline, et rohkem loomi, et seda vähemaks jääb toetust, et siis tuleb seda teha maksimaalselt tulud, see raha maksimaalselt tagasi saada. Sellega tuleb tegelda ja see, et ka siis Eesti inimesele rohkem selgeks teha seda, kuidas seda teha kasutada, et see on kindlasti nagu üks oluline võtikumiseks protsessis. Ja luban teile täna siin, et igat moodi ma olen aktiivne seltsi liige ja üritan ja küll ka siin inimesed teavad, ma üritan igati kaas aidata sellele, et siis seda tulult seda suuremat gruppi kätte saada, sest et ega siis mõjalt see raha ei tule. Nii et nii see on ja edu teile ja ma vaatasin siia tulles, et juba silotegevane käibida oli väga juhus vaadata, et tegelikult ikkagi võetakse praegusel juhul ikkagi võetakse võtma kõik seda kõige kvaliteetsemalt ja ilusat sööda varumisalust. Thank you.